Taava maannakkut akissarsitsineq pisussanngormat siutequtit atilaannguariarlugit. Taamatut tassuuna pokalinnanniunnerummammi soorunami aamma pokalimik tigusisoqarnera takoqqaartussaavarput siutequtit atilaanngualaarlugit. Tassa akissarsitsinissamut takanna piareertoqalivippoq. Ujamminik agguaasoqassaaq, ujammit agguaanneqareerpata taava pokalinnanniunnerummat soorunami pokalimik tunniussisoqassaaq. Tassa Patrick Frederiksen unngusimaneqaannavippoq, assut meeqqat nuannaartorinnittut, mobiliminnik assiliseqatiginnittut atsiortitsisut, Patrickiinnaanngitsoq aamma iligiinni allaninngaanneersut taamatut saaffigineqaqattaarput atsiortinneqartarlutik uani unamminermi dommeriusut Rasmus Johansen aamma Daniel Jakobsen. Taavalu aamma Paul Olsen. Tassani dommeriunerminni tammaviuttussaminnik tunineqarput arsaattartut kattuffianni siulittaasup Kenneth Kleistip tunivai, aakannalu allaffimmi aqutsisuat Ungaq Abelsen assiliivoq pilluaqqusillunilu. Taava dommerit taamatut pineqareermata ujammit agguaanneqarsinnaanngorput. IT-79-iminngaanneersut ujamissaat maannakkut agguaanneqassapput. Lars Peter, tassa aatsaaginnaq Lars-Erik Reimer oqaloqatiginerani aamma eqqartorpaa una qasujaassuseq sungiusarnerit ingerlaqqippata piumaartoq. Kisianni Patrick Frederiksen aamma oqaloqatiginerani malunnarpoq ippassamut sanilliutissagaanni allaanngitsoq iligiit allarluinnaat unammillugit tassa ullumikkut Nagdlunguaq. Suu. Sukataaruttormat. Taakku unamminerit tassa unammineq taavalu finale assigiinngissuteqartaqaat taamaasillutik. Suu, qangali Nagdlunguaq ila anersaarivaa taanna, imaat tassa qanormaa. Sukataarneq. Imaat qangali ingerlattangarivaat taanna. Taamaalillutik aamma unamminerni anginerusuni pimoorussineq taanna takkuttarpoq. Nagdlunguaq arsassagaagut. Soorunami assortorneqarsinnaanngilaq Lars-Erik oqaatigisaa ila qasujaassuseq taanna pingaarnersaagami. Suu, sumiluunniit taava imaat. Aamma ilanngullugu eqqaavaa, sungiusarnermi iligiinni allamik allanik unammisassakilliorneq pissutigalugu. Suu. Ukua peqatigiiffimminni ilaasortaqatitik unammisariaqartarlugit taava aatsaat unammersuarnerit aallartikkaangata iligiit isersimaqatigiit sakkortunerit ataatsikkut aatsaat. Suu. Arsartissinnaalertarlugit. Tassa uanga apersupajaarnerani Niklas Johansenip eqqaagamiuk ima aperilaarakkuuna qanoruna sungiusartarpoq immaqaluunniit sooruna taama, qanoruna taama qaffasitsigisusi. Imaat, imatut immitsinnut unammersuartaratta. Aap. Taava imminnut immaqa sallaappallaarnatik taanna akuersaarlugu unammersuartarsimannguatsiarput iluminni. Taamaalillutik aamma qaffassarlusaartarlutik. Illuatungaani peqatigiiffiit Nuumminngaanneersut tikeriarutsigit tassa NBU Ligamik taallugu. Suu. Taanna illup iluani arsaannermi unammisaqattaartitsisarneq ukiortaap kingorna pisartoq. Suu. Taanna aamma unamminermi misilittakkatigut pissarsissutaangaatsiartarunarpoq. Ilaana. Qajakua Nagdlunguarmiut sølvimik ujamissaannik agguarneqarput. Taanna tassa Nuummi arsaattartunik aallussiffiusunik peqatigiiffiit suleqatigiillutik pilersinnikuuaat NBU. Taamaasilluni suleqatigiiffik taanna aqqutigalugu unamminerit aamma illoqarfiup iluani unammisaqattaarnerit aaqqissuunneqartarput taanna aamma peqatigiiffiit Nuummiittut iluaqutigisannguatsiaqaat. Tassa iluaqutaasorujussuusarpoq. Imaat unammiuaarnerit taakkua imaat illoqarfik piinnanngikkaluarlugu kisianni aamma siuarsaaqataanerugamik ima ila arsartartorpassuugami nunatsinni aamma Nuummi soorunami. Imaat taakkua aamma inuttut ataasiakkaatut qaffassaatigisarpaat misilittakkatigut. Tassa ujamminik agguaaneq ingerlavoq. IT-79-ermiut bronzemik ujamittaavi tunniunneqareerput aamma Nagdlunguarmiut sølvinik ujamilersorneqareerlutik. Taava ajugaasuusut B-67 Nuumminngaanneersut ujamii kuultiusut maannakkut agguaanneqassapput. Ujamilersuinermi meeqqat suleqataatinneqarlutik aamma soorluuna tulluusimaangaatsiaqisut. Suu. Tassami Patrick Frederiksenip peqqartorpaa paarlatsissamaateqarneq taanna uku iligiit taamatut inissisimanerannut nassuiaataangaatsiartoq aamma. Suu, tassa ingerlaneranni taanna eqqaalaarpara ila Lars oqarpoq qasuleqqallutik. Taamaammat imaat uani eqqaalaarnikuuara taartissat amerlanerusut immaqaluunniit allanngujaannerusut. Pikkorissutsimik appartitsivallaarneq ajortut B-67 pigereeramigit. Taamaakkaluartoq ikinnerussuteqaraluarlutik Nagdlunguakkut imaat sukataarusussuseqaramik akiuussuataartut kusanartorujussuarmik uani takutitsipput. Aamma eqqaalaarusuppara Nagdlunguaminngaanneersoq Mads Poulsen. Aap. Neriuppunga takuneqalaarsimassasoq ukunani, tamakkuninnga nunanut allanut unammisartuni sungiusaasukujunninngaanniit imaat immaqa imatut teknikkimik pikkorinnerpaanngikkaluarpoq kisianni tassa sukataartoq. Aamma pingasunngorluni ungutikkaluarami takuarput imaat uippallernani assorujuk sukataartoq malunnarami. Tassa iligiit aallartinneqartut futsalimi nunanut allanut unammisartoqarnermi allanngoralaartuaannarput ilai suliffik pissutigalugu. Suu. Peqataasinnaanngitsut ilai allamik pisassaqarlutik imaluunniit ajoquseqqalaarneq pissutigalugu taamaattumik aamma pikkorilluartunik piareersimasuuteqartuaannarnissaq taanna. Suu. Nunanut allanut unammisartoqarnermi pingaaruteqarami. B-67-ip ujamii agguaanneqareermata taava maannakkut pokalinik agguaaneq pisinnaanngorpoq. IT-79-ip sungiusaasuutigaluni arsartua arsarluaqattaaqisoq Malik Mikaelsen. Iligiit pokaliannik tunineqarpoq. Uani Supercuppi misiliummik ingerlanneqartarnerani assorujussuaq ima kusanartumik unammersuarnerni sakkortuunik takusaqarfigivarput. Assorujussuaq nuannerpoq taamani malinnaalluni. Nagdlunguarmiut nummer to-nngornerminni pokalinnittaavat uani unamminermi anføreriusup Niklas Trostrup Johansenip takanna tiguaa. Arsarluaqattaaqaaraasiit. Suu. Taava pokaliangineq B-67-ip anføreriullunilu sungiusaasua aamma arsartuusoq ilinnut sinnerlugit Patrick Frederiksen tigusitinneqarpoq. Pokalinnanniunnermi, pokalit tagguaanneqareermata taamaasilluta qujaannarsinnaanngorpugut arsaattartut kattuffiat KAK suleqatigalugu uku unammisaqattaarnerit sisamanngornermiit ullumi sapaatip ilanngullugu pisut aallakaatinneranut taamatut qanittumi suleqatigiinneq aqqutigalugu aamma ullut taakku taamatut nuannersunik takusaqarfigisinnaagatsigit. Tassa futsalimi angutit inersimasut pissartanngorniunnerat upernaaru aprilip naaneraniit maajip sapaatip akunnera siulleq maani Nuummi pissaaq arnat nuna tamakkerlugu pissartanngorniunnerat aprilip aallartilaarnerani maani aamma Nuummi pisussaavoq. Taamaasilluta ullumikkut aallakaatitsinerput naammassivarput, sapaat naalluakuttoorisiuk, qujanarlu malinnaaqataagassi.